Lwak me Acholi nino dwe 3 me dwe me abicel mwaka 2025, nino ma lobo Uganda tero calo nino ma pire tek. Tini ma waloko ni lobo Uganda weng ocokke tye namo gongo. Pe tye latela mo keken ma i lobo Uganda ma peke i namo gongo. Icakke ki i kom ladit lobo gin weng tye namo gongo. Amito lok manok i kom nino-ni eni-ni, gin ma oweko kiworo kit eno, en aye worone ocakke i kare ma muni ma gin gubino okelo dini ma meggi ma kilwongo ni dini pa Kricito, dini pa Yecu. Gin gunongo lweny me acel i komgi ki bot Baganda, kabaka ma kilwongo ni Mwanga, ma olwenyo ki kom neko litini pi balo tekwaro ma meggi. Oweko i kare ma muni dong gudonyo ka loc ma meggi ma kilwongo ni Uganda Protectorate, guketo loc ma meggi gudonyo i lobowa. ma kilwongo ni Acholi, gin bene oketo loc ma meggi. Kare ma gubino i lobo Acholi, gunongo rudi mapatpat onongo tye ka telo lobo Acholi. Gin guturo loc pa rudi-ni ci guketo loc ma meggi ma kilwongo ni Acholi District Council. Headquarter-ne gin guketo obedo i Gulu. I Gulu, gin pe oketo headquarter ata. Gin guketo headquarter i area ma tipo mager matek onongo tye iye. Ka ineno ka ma an acung iye-ni, man dog kulu Layibi. Layibi li eni-ni obedo tipo pien ka ma yang kulu ocakke ki iye, kwariwa onongo tero calo ka ma myero kiwor ma pire tek pien tipo ma gwoko gin onongo tye iye kakakanyo. I gudo ma obedo headquarter ma meg wan Acholi onongo tye kulu adek, tye kulu adek ma pigi tego. Kulu me acel en Layibi en, kulu me aryo en Peje, kulu me adek en ye kulu Nyama. Kulu-ni enoni en aye oweko jo-ni guketo headquarter kakany pien tipo man onongo tuc a ki i kulu-ni onongo tipo matek. Kare ma muni obino oketo headquarter pa Acholi kany, gin oketo ni dongo lobo mapat pat ki nying woro mapat pat omyero kimi ki tipo-ni. Weko ka in oneno cukul kimiyo ki nying tipo-ni eni me Layibi, Layibi College. Pece kimiyo ki litino acholi ma gulwenyo World War ma gukonyo gin muni kimiyo kun kimiyo woro ki tipo-ni eni ma kilwongo ni pece ma ocakke ki Kawuna Ground. Onyama kimiyo en cukul madit ma pwonyo litino ma kilwongo ni Onyama, Nyama PTC, Nyama NTC. Enoni muni onongo gingeyo mung ni tipo ma gin gin idiyo wiye ni pe oti-ni onongo tipo matek ma gin obedo ka tic kwede laling aling. Lwak me Acholi, atamo ni awecciwu wiye wiye ka amito lok i lok me tela i lobo Acholi. Dong abino e pi jo ma gin mito dok i tekwaro kulu e layibi kanya an acung iye-ni. Man tipo madit ma wun jo ma cengo Lubanga biyabo wangwu. bikonyowu pece ca mucakke ki i Kawona Ground wun otimo madit wunyama wun otimo madit pece. En aye okwanyo toji, okwanyo, okwanyo, okwanyo layibi ci otero i toji. Ka toji dong otero, gin odonyo i kinam. Ah, pien kulu weng omyero odony i nam. Ka nam kwanyo dong tero i Nail. Onyama en aye tipo madit mada ma ka waneno kicelo ka ma onyama ocakke ki iye ki dere kanyo, enoni Acholi myero obak doggi i kare eni ma gin tye ka yenyo kuc-ci. Onyama tipo madit ma okwanyo kulu me i lobo Acholi weng ci otero wa i kulu Nail en kikome. Onyama kulu mo keken pe otero nyama, onyama otere ocoko pii me tipo ma i Acholi weng ka otero i Nail. Dong tin an amito lok i kom tela me bar dege layibi. Lwak me Acholi kobedo i cawa-ni wan watye ka yenyo lutela. Koko tye madwong i bar dege layibi pien ngat ma okati me telo bar dege layibi me acel obedo General Charles Otema Awany. Ento oweko tela. Ki i nge weko telane, woo otukke matek i bar dege layibi. Dong Acholi, amito waco kit man, nicakke ma loc eni-ni pa Yoweri donyo i lobo Uganda, yweyo pe obedo i lobo Acholi. Litino Acholi mapat pat ma gutoro cinggi gamene nicakke ki i mony. Watye ki General madwong, General Charles Otema Awany, General Paul Lokech, General Oketa Julius, General Tolit, General Okello ma a i Lango kany, General Ocen atye koc ngun litino ma gin gubedo ka lweny kacel ki mony me UPDF me kelo kuc ma i lobo Acholi-ni. Pi eno keken wan watye ki litino ma gamente pa Yoweri okwanyogi me konyogi tela. I tyen madongo, watye ki wod pa Tito Okello, Andrew Okello Ryem, watye ki Onek Ilari, watye ki Honorable Jacob Olanya ma i Omoro kany, watye ki Honorable Richard Todwong. Watye ki Honourable Betty Bigombe, watye ki Honourable Betty Akeco Kulu. Munu Acholi madongo ma gin gudonyo i tela me laro Acholi. Ludito mukene ma gucito calo i MP ma gidongo me laro Acholi watye ki Honourable Abenego Ngom ma i Omoro, watye ki Okello Okello, watye ki Jack Ria, Jack Rio Lum, mono jo madongo, Adimola, Lord Andrew Adimola, mono litino Acholi ma wan wangeyo ni i kare ma gamene pa Yoweri okwanyo loc ma lweny tye matek i lobo Acholi, Litino ma gin gutiyo ki gamente pa Museveni me konyo Acholi. Kong wan wanenu latela ticce me konyo dano ki i peko. Lumony gutiyo ticgi, tyen ma tye i mony gutiyo ticgi kuc odugo. Mapat ki kuc. Ka wan omito neno adwogi pa litino eni ma gin gubedo i mony-nyi. Gin mukene ma wan waromo timone, waromo neno i korgi ma gin guweko i tela ma meggi. Litino acula adi ma gin gujulo ma tye i mony? Pien dul me mony tye adek ma gin telo cikiriti me lobo. Watye ki dairekta me ECO ma neno lok me cikiriti ma woko. Watye ki dairekta me ICO, Internal Security Organization, ma neno cikiriti me lobo ki iye. Ki watye ki CMI. Munu ka wan omito neno kor litinowa ni eni ma gin mukene dong tye retired, mukene dong lobo mayogi, wanenu acula adi ma tye ICO, wanenu acula adi ma tye ECO. Waneno acula adi ma gin tye i CMI? Inoni pire tek. Gin mukene ma wan waromo neno ki i kom litinowa ni egini ma gin tye obedo ministers. Ka waneno ministry mapat pat Inongo ni acula adi ma tye iye? Ministry of Health. Ka in icito i ministry ni, acula tye adi compare ki kaki mapapat? Wacito i education, acula tye adi? Li inoni En aye wacak neno ni litinowa ma gamente obedo ka tic kwede-ni gin gukonyo acholi mono kidi mo okonyo acholi ongayogi lwak me acholi. Ka in inen jami mukene-ni ma an atye ka waco-ni, in ia itim kwete in kikomi. In ibinongo ni litino acholi nok i dog tic mapat pat me lobo Uganda. Acholi tye acel acel langi ma i ngetwa ka eni-ni. They are majority. Litino me West Nile they are majority. Man ngo? Atamo ni dano myero gipwo. Dongo lobo kono me nyayo lim i cing dano. Pien lutela waco, Abino ka nyayo lim, abino akelliwu lim, abikelowu me ryemo can. Can kiryemo ki ngo? Can kiryemo ma nongo kiketo gin ma nyayo lim i cing dano. Watye ki Gulu University. Meno gin maber ma litino gutimo. Ma Pwocce myero kidwok bot minista Betty Akeco Kulu ma en ocung i kare ma Gulu University bino. Ento watye ki jami mukene ma omyero onongo kitim ci pe otimme. Eh? Bar dege. ma gudo-ni eni-ni kibedo ka wero i kare ma wan watye ki telo ni kibi upgrading bedo bar dege madit i lobo Uganda. Gin otimme? Gin ope. Watye ki bar pece War Memorial tuko kelo lim madit i lobo Uganda. Gin otimme bar pece gin mo peke. Mono aye Ka wan kobedo watye ka lok ni wamito lutela, watye ka kok i lutela, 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 omyero wacak nenowa ni ngo muweko jo madongo ma kit eno, jami madongo ma kit eno peke gin gungayogi. Ibino i cat wil, lucat wil ma gulonyo i lobo Acholi i kare pa Museveni-ni, ma gulonyo adada. Peke i lobo Acholi, ocat wille peke. Eh, in inongo kaka jero inu. Ka i lobo Acholi in itimo ni eno dong lalonyo. Ento litino Acholi matino tino dong gin mo pe. Ma eno ni tic pa lutela me nenone ni cato wil ma en aye ryemo can. Omyero nente ki dongo lwak me Acholi. An acung amito lok dong i kom bar degi layibi. Amito lok i kom bar degi layibi. Bar degi layibi kobedo ni Acholi lweny tye matek iye. Litino mukati tim bot meg pa ryemo. Pastor Roy Oweka Dennis Ogeri Now Acholi koko pa litino ne egini weng egini egini adek-ki weng me agikkine Ojara Martin Mapenduzi Acholi wun ludito wun wuling litik me gamo lok pa bar dege layibi. An macalo ladit mawa ma kobedo atye aparo pi Acholi atye ka bako doga i abila ma yang kwariwa otiyo kwede. An pe abiling. Ka in inen lok ma an acako kwede-ni, ci inen gamene pa Museveni-ni. Litino acholi ma an akwanogi-ni weng, man litino acholi ma gin giryek, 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 giryek. Kobedo i cawa-ni, i bar dege layibi kany, gamene pa Yoweri okwanyo ki i kin litino okwanyo ojara Martin Mapenduzi ma gimito tic kwede. Ludito Acholi ma gingeyo weng ni kerogi bor peke me juko gamente pa Yoweri me tic ki latin Acholi ma gin guneno ni kwiri me keto litino eni piny me kwanyo litino tero bot Yoweri ni ladit Yoweri in kadi ibitiyo ki latin litino eni nyuto mitini i kom ojara Martin Mapenduzi. Myero inen ni litino eni ma gin dong gunyuto mitigi-ni kikonyogi. Man aye tic ma Acholi myero gukati ka timone pien kit wan omito kit wan odegi. Wan wape ki twero i kom gin ma Yoweri mito. I tele ka Yoweri-ni weng, ka in itye iye, ci iwaco ni in itye ki dwon. Eh? Ento Yoweri tela-ni, tela pa NRM, tye calo Tela ma kibolo labolle i buk dini ma mono okelo ni laco mo-ni ocito ka rweyo dano me bino ka puro purre oketo dano i yo ni wac ni an atye ki tic atiya ngat mo obino odiko ki ngat ma obino lagwiya ma ceng cito ka poto i kare me cul kiculogi marom. Dong wun litino acholi ma kobedo wutye i NRM, wun wutye akok i kom maper duci, akol, pud gong obino abina, pud gin angin, wape ki twero. Rwec poto en aye Yoweri, gin omine General Cale, ka latinne General Muhoozi. Wape ki twero. Kokona dong tye ni, wun litino ma kikwanyowu calo gubedo i cawa ni kibitiyo kitwu-ni, ka acholi madongo dong pe ye ripo kinwu, wukwany wukwany litino-ni, wubed kwede piny. In odara kwany litino ma gin tye ka cung kiti-ni, pe pe in inen litino calo aloyogi aloya pien gamente tye i ngeya, pe wutim kiteno. Ci tiponi ene ma an acung, tipo pa Acholi ma an acung ki iye-ni, oikuc i tileni, gin mo pe obitibowu. Ento ka in pe itye ka nyuto mar, ka kikonyi pe itye ka nyuto mar i kom Acholi, wek tipo gukonyi ka itye bot Yoweri, ci gin ma gwoki peke i dog tileni. Dong durna tye kit man ni, In ojaro pa Perduci, wan Acholi ki labol ma wan wabedo ka neno ni gamente ka mito tic ki ngati mo pe tye ngati mo ma juko mak cing litino-ni ketgi piny. Ci itergi bot ladit lobo, tergi bot Jerucalem, tergi bot Buuji. Gin ma wan omito i Acholi kany en aye jami acel keken ma an abiloko iye dyeceng ki dyewor. En aye ni ba wun lutela ni eni ma wutye-ni, wuwac ki Yoweri Ocul Acholi pi lweny ma obedo i lobo Acholi kany pi mwaka ma romo 30. Kicul dano kacel acel, pe kicul dyang. Man aye lok wa eno. Owac ki Yoweri ni wek can oa ki i lobo Acholi, omyero moo lonyo ma kinongo i lobo Acholi kany-nyi. Pacente mukene kiwek i lobo Acholi wek can oa. Ki dong me aryo, omyero wunen ni wuloko matek ni ka dong balelo tye ka a, ginne pe obed drama. Omyero ginen ni balelo muwilo owilo ngom i lobo Acholi kany, lobo Uganda okompenseti cente ma Jon obalo. Ka kitye ka loko lok ada, wek ngom ma Jon owilo-ni odug cen bot Acholi. Ka odugo cen bot Acholi, wucak nongo Jo ma gidongo gitye ki investment wek ki leasing ngom enoni okony kaka mo ni ma ngom tye iye. Mono aye lok ma an macalo latela mawa atye ka goyo durune ni iye jo ma gin bibedo first 11 i lobo Acholi. Jok jok ma malo.